Diyos sa maray na hapon, matindog po para sa novena to Santo Niño. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels' choirs above are raising. To cherubim and seraphim, in unceasing chorus praising, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. In the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit. Amen. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you, our strong defender. We turn to you, you are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you, you have made extraordinary wonders to your miraculous image. In this chosen island, remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom, discipline us with your truth, console us with your tenderness, protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied, our words only of you shall they speak, our sufferings that we may endure them. For your sake we beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, handle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and lightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, They hear us. response to the supplications, Santo Niño, help us. Santo Niño, help us. In every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, prosperities, and temptations. Santo Niño, help us. In hours of loneliness, weariness, and trials. Santo Niño, help us. In the failure of our plans and hopes. Santo Niño, help us. In disappointment, troubles, and sorrows. Santo Niño, help us. When others fails us and your grace alone can assist us. Santo Niño, help us. When we throw ourselves on your tender love as our only refuge. Santo Niño, help us. When our heart is cast down by failure. Santo Niño, help us. When
when we are ill and our head and trance cannot work and we are lonely, Santo Niño, help us. when we feel impatient and our cross irritate us, Santo Niño, help us. always in spite of weaknesses, faults, and shortcoming of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God, you take away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and ye shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask the gift of your divine love, that we may love you with all our heart, in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear of love your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidly establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast the merciful look of your troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened of our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Oratio Imperata. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat hulikan mga lasan kan sa imong nilalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mga pangaipudigdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong nilalang. Dai mi nasabotan, asin autoban sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatayan mi na ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtukang bulkan na sinibapang manatural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama, sa imo kami minahaganin kapatawaran kan sa mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mga namumutan asin nga mapagrugarin sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kibuhanin tao. Antabayan mo kami magtalubo na maging maresponsabling para ataman kan sa imong nilalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigbi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamigbi mo kami. Sa ngarang ka na pati ng aki, pati kang Espiritu Santo. Amen. Matukaw man po. Ngunyan ni kaduang simana ni pagkabuhay liwat, isabay man niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat for birthday blessings by Raymond Peter Militante, asin man kahagadan kan ubusan family. Special na intensyon for complete healing and full recovery of Samantha by Samantha Mendoza. For passing the NCLEX exam of Karen Base by Macandog and Base family. To pass the NMAT by SM Burgos. Asin man sa mga mina, sunod na kalag. Stephanie by Mr. Ramon Santillan and family. Alicia by Mabel Seba. Sonia and Josepa by Melissa. Mirna by Donna May B. Armenia.
Delia and Juanito by Helen Bortilla. Mirna and Melchor by Martinez family. Lydia and Enrique by Filipina B. Narvaez. Asinman sa kabus na kalag sa purgatory.
Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Sa ngaran ka Ama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagulang nanta, an pagkamot kang Diyos, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa Indogabos. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon sa Indogabos, mga tugang. Marahay na hapon man po. Akunta, an sa tuyang mga kasalan, nga aning magkanigo kitag magselebrar kan mga badal na misteryo. Kita gabos. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, taragkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa ribo, asin sa kabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kakurangan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin makapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay, dadaing gasagkoran. Amen. Mamibi kita. Namimibi kami, O Diyos, na makakamhan, itugot mo na kaming mga binago sa bagsik kan mga ranga kan Paskwa, na nakalikay sa pagkabaing sa mga magurang na daganon. Mabaguhan lugod kan kamugtakan kan lagiton na kagibo, huli kay Jesucristo, ang kagurang na niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay si dagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturya kan tataramon. Himateon po niya itong enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Pagkatapos na si Pedro asin si Juan pinabutasan, nagbalik sinda sa saindang mga kaeriba, asin inusip ang gabos na sinabi kan mga puon nin kapadian, asin mga senador. Pakadangog kaini, gabos na mibi sa Diyos, asin sa alangkaw na tingog, nagsabi, Kagurangnan, ginibo mo ang langit, ang daga, ang dagat, asin ang bilog na linalang. Pinasabngan mo na ang sa imong surugoon, ang samong ama na si David magsabi, Tadaw ta nagkariribok ang mga banwaan, asin ang mga tawo nag-iisip ni mga sayang na bagay. Ang mga hade sa daga nagtarindog, asin ang mga prinsipes nagtiripon, laban sa kagurangnan, asin laban sa iyang Mesiyas. Sa katunayan, sa banwaan na ini si Herodes asin si Poncio Pilato, nagtiripon kaiba kan mga pagano, asin mga tawo sa Israel laban sa banal mong surugoon, laban kay Jesus na sa imong linahidan. Tanganing maotob ang sa imong pinagbuot na mangyari. Ngunyan, kagurangnan,
Pakatandaan mo ang sa indang mga patakot sa muya. Pakusuga ang buot kan sa imong mga surugoon sa pagrukyaw kan sa imong tataramon. Siring man hunata ang sa imong kamot sa mga pagbulong, mga milagro asin mga ngalasan, mantang sa mong inaarang si Jesus na sa imong banal na surugoon. Pakapamibi ninda, nayugyog ang lugar na sa indang pinagtiripunan, asin sindagabos na pano kan Espiritu Santo, dangan makusog ang buot na pinagrukyaw ninda, ang tataramon nin Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang gabos na nagsasarig sa kagurangnan. Paladan ang kabos na nagsasarig sa kagurangnan. Tadaw tamaribok ang banwaan, asin nagngurub-ngurub ang katawohan. Ang mga hade sa kinaban minatindog, asin ang mga prinsipe, nag-iisip nin pagtumang sa kagurangnan, asin sa iyang linahidan. Ang sabi ninda, putulunta ang mga tanikala, asin itapunta ang mga nakakagapos sa to. Paladan ang kabos na nagsasarig sa kagurangnan. Ang nagtutukaw sa kalangitan, nagngingisi sa inda, ang kagurangnan pagkakawatan sinda, dangan sa kaanggotan magtataram sa inda, asin matatakot sinda sa iyang pagkabangis. Papamugtakon ko ang sakuyang hade sa Siyon, ang sakuyang banal na bukid. Paladan ang kabos na nagsasarig sa kagurangnan. Ang kagurangnan nagsabi sa ko, ika ang sakuyang aki, ngunyan na aldaw ipinangaki taka, humagad ka asin itatao ko sa imo ang mga banwaan, ang mga poronin kinaban sa sadirihon mo. Paladan ang kabos na nagsasarig sa kagurangnan. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan Ebanghelyo, sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa mga Pariseyo, igwanin saro nan ngaran Nicodemo, kaayon sa sanggunian nin mga Hudiyo, banggi na nagduman kay Jesus asin nagsabi, arami na ika sarong maestro na sinugo ni Diyos, dainin makakagibo kan mga tanda na ginigibo mo, kundai sa iya ang Diyos. Si Jesus nagsimbag, totoong sinasabi ko sa imo, kung ang tao day mamundag giraray, day niya mahihiling ang kahadean ng Diyos. Si Nicodemo naghapot, paanong mamumundag liwat kung gurang na? Makakabalik daw sa tulakan ina, tanganing mamundag liwat? Si Jesus nagsabi, totoong sinasabi ko sa imo, anday namumundag sa tubig, asin sa Espiritu, day makakalaog sa kahadean ng Diyos. Sa laman namumundag laman, sa Espiritu namumundag Espiritu. Day mo'y pagngalas na sinabi ko sa imo kay puhan na mamundag iraray. Andoros minsan sa in minahuyop-huyop, an sinagiusiw kay iyan na dadangog mo, alaga day mo aram kun sa inhali, asin kun sa inmaduman, araw kay iyan ang namumundag sa Espiritu. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo. Sa giraray maray na hapon sa idogabos mga tugang, Marahay na hapon, man. sa panahon kay ining Paskwa, kan pagkabuhay liwat, usually, an enot na pagbasa, pagpapadagos or konektado digdi sa gawe kan mga apostoles, so Acts of the Apostles. Iyo ini ang libro sa Biblia na kung saan pinagdedetalye so mga first steps kan sa tuyang simbahan.
So, saro ini sa pinakamagayon na source, tanganing mas mamidbidan niya to kung papaano nabuhay sa mga enot na Kristiyano. Asi nahihiling niya to digdi sa enot na Kristiyanong komunidad. No? Naigwasinda kaining day masabing kagaya-gayahan. Igwasinda nin hararong na pagpapasalamat asin man entusiasmo na maghiras kan marhay na bareta sa kabos na tawo na sa indang nasasabatan. Wara sindang pagduwa-duwa na akuon an mga kadipisilan na sa indang nahahampang. Wara sindang pagduwa-duwa na aminon na igwa din kadipisilan sometimes inside the community as well. Pero ining mga bagay na ini, ining mga kadipisilan na ini is not of much importance. Ninhulitan mga kadipisilan na ini, no? Pale in comparison, duman sa grasya, asin man sa paghiro kan Espiritu Santo. For example, kaiyan, ining nadawog niya tong enot na pagbasa. Pinag-istorya sa tuya na si San Pedro, asin man si San Juan, pakatapos na sinda arestohon, asin man pinagkulong overnight, pinagpalaya sinda, kinagahan. Ninhuli ta grabe su clamor kan mga tawo, su paghagad kan mga tawo, pakatapos din ng magdangog sa duwang apostol na ini, nasabi ninda na tamaan magtiwala kay Jesucristo. Kaya sa mga otoridad, pagkatapos na i-interrogate ining si Pedro asin si Juan, pinabutasan sinda. Pero bago sinda butasan, pinag-threaten sinda. Di nakamug para sabi, magparabareta, manunungod kay Jesucristo. Di ko na ngayon kamo dapat madangog na magtaram kan sinasabi nindong marhay na bareta. But when these two disciples, these two apostles returned, duman sa enot na Kristiyanong komunidad, nagpangaji sinda. And after finishing the prayer, ito daang lugar, pinagsabi sa tuya, gari na yugyog. And they were filled with the Holy Spirit and spoke God's message with boldness. Sa pagbasa niya to, kaining gawe kan mga apostol, madidiskubre niya to na ang driving force ninda warang iba kundi ang pagpangaji. Taan pagpangaji paano ang tawong nangangaji nagkakaigwa nin eksperyensya o na-eksperyensyahan ang presensya kan sa tuyang kagurangnan asin pinaghihiro siya kan Espiritu Santo. Itong mga miyembro kan enot na Kristiyanong komunidad na sense ninda na ang naratibo kan sa indang enkwentro kay Jesucristo di natatapos duman sa ascension kundi nagpapadagos sa indang buhay. Kaya sa pag-istorya ninda kay ining ginibo ni Jesucristo kan sa tuyang mahal na Diyos sa inda nababaguman ang buhay ninda. And at the same time, subuhay kan pinagbabalangibugan ninda kan marhay na bareta. Pagabot niya to sa Ebanghelyo, pinag-iimbitaran kita kaini na magbalik kan buhay pa si Jesucristo bago ining pangyayari kan sa iyang Paschal Mystery. Asin naaraman niya to ni Guang sarong miyembro kan mga Pariseo nan ngaran Nicodemo. Nagduman kay Jesucristo sa rumbanggi, asin nakipag-istoryahan sa iya. Asin man pinagibitaran siya kan sa tuyang kagurangnan na mamundag giraray. Pinagkuhay ni Nicodemo bilang literal na meaning. Paano man ngaya ang sarong tawo magbalik sa pupunan kan sa iyang ina? Dangan inulit ni Jesucristo, unless ngaya ang sarong tawo mabuhay sa Espiritu asin sa tubig, dahil siya makakalaog sa kahadean kang Diyos. Truly, I say to you, unless one is born of water and the Spirit,
he cannot enter the kingdom of God. Siring siguro duman sa mga enot na Kristiyano, kita man mga bago na linalang. Because we were born again through baptism. We were born from on high. We were born with the Spirit and with water. Ining sakramento na bagay ni mga tugang, nagtataw sa tuya nin dignidad bilang mga aki kan Diyos. As in, inaapod kita sa kabanalan. Ang kabanalan, kung hilingon niya to, is not merely a question of external behavior. It does not mean aspiring only to moral perfection. Kundi ang kabanalan, ang sanctity, it means wanting that the life of grace na hali sa mahal na Diyos is to be infused in us, to be truly become the fount of our entire existence. Lugod ining pagirumdum sa satuya, kay ining mga babasahon, ngunya na pagkahapon, magdaras sa tuya, sa mas maisog na pagbalangibog kan marhay na bareta, nin may entusiasmo. Nabalikad niya to, ang dignidad niya to, kan kita binunyagan, o pinagtao sa tuya, nin huli sa bunyag. Tangani na masabi niya to na tunay mananggad kita mga Kristiyano sa gibo asin sa tataramon bako sa ngaran sana. Magpamibigaw mga tugang, tanganingan sako asinan sindong atang, mako malugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurang nanan atang sa imong mga kamot para sa kumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kambilo niyang banal na simbahan. Namimibi kami kagurang nan, akuon mo at mga atang kan naguugmang simbahan. Asin sa iya na sa imong tinauan kan dahilan nin siring kadakulang kaugmahan, warasan mo kan bunga, ninding sagkod na kagayagayahan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas minan sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na ikakagurangnan ni pagrukiyaw sa gabos na panahon. At angani, mas mamuraway ni harubay urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Huli na sa pagkarumpag kalumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal binabago, asin ang karahayan kan buhay ibinabalik sa mo ki Kristo. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, naguugmaan gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit no na virtudes, asin mga angeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi.
kaitasan. Hosana, Hosana sa kaitasan. Paladanan minaligid sa ngalan kan kagurangan. Hosana, Hosana sa kaitasan. Hosana, Hosana sa kaitasan. Hosana, Hosana sa kaitasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabod din gabos na kabanalan, kay ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ning tinapay asin pagpasalamat binakini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako ka mugabos asin magakan kay di, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako ka mugabos asin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadanas sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis tin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimahera kaming nagaarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum ang kagurangdanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan samuyang Santo Papa, kan samuyang Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Girumdumaan sa imong surugoon si Francisco, na inapod mo sa imuhali sa kinabanay ni, itugot mo na siyang nakisumaraw sa kagadanan kan sa imong aki, makabaing sa iyaman sa nang pagkabuhay liwat. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglawom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba di Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupan ang kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan ka naman nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, nangahas kitang magsabi, Ama niya mo, nayaong ka sa langit, pabanalon ang ngaran mo, maglatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga ng siring sa langit.
An sa mong kakanon sa aldaw, itaw mo sa muya ngunyan. Asin patawadan mo kami sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa kabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, bantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli tas sa imo ang kahadean na sinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo, hare paghilingan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan. Asin mapagkanigwa na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Mga tugang uyaan kordero kan Diyos, si Yesu Kristo, siya nagpapara kan mangkasalan kan kinakban, palada na mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigunay ka magdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kung kalag, maoomayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Ang katapusan, nag-isip na dugo, ang pagtubod, payaman, nagpalokan sa imo, Diyos no na kapangyarihan, nagalaman, pangani, na
Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, kaugayng hilinga an sa imong banwaan, asin ang pinagkanigo mong mabago, asin kan mga danay na misteryo, warasan mong magkamit kan bagabuhay liwat, kanday na matunaw na laman na papamurawayon, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan ka mo kang Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw ka mo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.